Uirlis bhainisteochta tearmaíochta is ea terminolog. Atá ar fáil ar líne de chach faoi cheadún as oscailte. Tá an uirlis ar fáil in neadteanga agus is féidir an teanga a athrú ach clicáil suas an seo. Is féidir áfach bunach ar teirmí a chruthú le haid teanga ar bí. Ar dús is gá contas a chruthú trí clicáil ar cruthí contas de chéin. Iarmhar ort rífost a chur isteach agus clicáil ar cruthí contas. Seolfar nascan sin hiag de contas rífoist. Clicáil ar an nasc sin agus teorófar arás hiag terminologú agus iarmhar ort pásachil a chruthú. Brú ar athraí agus an sin béitú anón lágáil isteach hiag de contas. Nuair atá an contas cruthaí agat, is sí an chéad chéim eile sa phróiseas ná cnúsach tearmaí a chruthú. Brú ar an gnápa cruthaí cnúsach agus turfar hiag an leathnach sitalathú. An seo bé ort aim a chur ar an gnúsach nua. Comáile sin bé deis agat URL san cheappa a chur leis an gnúsach. Is féidir template ein teangach, dá teangach nó ilteangach a chruthú ag brathar líon na deangatha a bheith úsáid agat. Is féidir freisin an template ágáil folú. Nuair atá cruthaí clicáilte agat, ben cnúsa ar fáil duit ag an URL atá ceappa agat, nó ó le leathanach baile in terminolog. Tá tú réanis chun agartháireacht a dhéanamh ar an gnúsa agus tearmaí a chláirú.